Kok kamu jorok sih? Buang Ya udah kan sembarangan. ke belakang. Sudah tahu batuk kok masih rokok nge-vape lagi. Yo, gimana sudah sudah kebiasaan kok. Kan tambah parah batuknya. Ya terus solusinya gimana ini? Ya, sebentar. Itu lagi. Kenapa juga batuk? Masih merokok. Ya emang tiap harinya gini lah. Itu batuk berdahak nggak? Iya, tiap hari susah ini buangnya. Dikeluarkannya juga sembarangan. Iya. Tapi itu nggak bisa dibenerin buat buang sembarangan. Itu bisa. Gatal kan? Nggak tahu dari berapa bulan lalu, dari sebulan lah paling. Dan itu sudah berdahak. Iya, tapi dahaknya ganjel gitu. Bahannya ganjel. Oh, berarti kamu susah buat ngeluarin dahaknya. Lumayan, kadang keluar, kadang enggak. Sini. Aku ajarin caranya batuk efektif. Ya, gimana? Nah, jadi batuk efektif ini biar kamu nggak buang-buang lagi dan nggak kesusahan buat mengeluarkan dahak. Nah, jadi mungkin pertama bisa lihat contoh dari aku ya. Ya. Nah, pertama kamu duduk dengan tegak. Duduk tegak. Terus kamu rilekskan bahumu, jangan terlalu tegang. Ya. Dirilekskan. Nah, nanti selama prosesnya bisa ambil nafas 4 hingga 5 kali ya. Nah, nanti diambil nafasnya juga pakai hidung. Jangan pakai mulut ya. Ya. Pakai hidung. Nah, nanti jika terasa sudah gatal mungkin di tarian keempat atau kelima bisa dihentakkan dan dibuangkan. Nah, nanti di sini aku disediakan tisu. Ini kamu nanti lipat aja seperti ini. Nanti kamu batukkan, lalu nanti kalau sudah selesai buang aja ke tempat sampah atau ke tempat lainnya. Tapi jangan dibuang sembarangan. Ya. Paham? Paham. Kamu ikuti aku ya. Ya. Pertama kita rilekskan dan duduk tegak. Duduk tegak. Nah, kita ngambil nafas dari hidung 4 hingga 5 kali lah, kayak enggak. Ayo. Lagi. Nah, masih kerasa? Iya. Kalau masih kerasa bisa diulangi lagi. Ayo. Berat pertama tegak kan? Ya. Tegak. Terus gitu baunya rileks. Ya benar. Langsung nafas. Ya, nafas pakai hidung ya. Ya. Masih kerasa udah. Kalau Banyak ya ternyata ya kalau pakai gitu ya. Soalnya sebelum-sebelumnya kalau misalnya batuk biasa itu ganjel gitu loh. Iya, makanya ini namanya teknik batuk efektif. Oh, berarti buat mengeluarkan dahaknya. Ya betul. Dan dengan cara ini juga dahak kamu kan nggak dibuang sembarangan. Iya, bisa ditutupi pakai tisu. Ya, nggak bisa nular ke banyak orang dengan nggak sengaja mungkin. Ya. Nah, mungkin buat kedepannya kalau batuk dan berdahak lagi jangan seperti itu tadi ya. Ya, berarti nanti dibungkus di tisu langsung dibuang ke tempat sampah gitu. Iya. Oh iya.